Қатаннар жокуске гөкөтөнкелилер үйебилүтэгы оожетини тилэчилере ынтывы ханал тулайы гонна төрөпүт көрүтэ суук калбыт оголор гананы пыт супер бреегар сетигилэхти кытыннылар. Хатан бөлөк сүрүн түхүмөктөри ахан бүтүн дойду үрдүнэн көрөтчү жүлдүр сүбэн бигиреблен ылла хаманда бетин сатабылынан ырыны толорор мастерстыбытнан үрдүктүк сыналанна. Төһө даганы күрэхтеги тиһек түхүмөгдер аспаталлар даганы кинилер кремилге болбут галы кенсерер ыйдылар. Бүгүн олаттар Москваттан көтөн келилер, кинилери доготторо, фанаттара көрүстүлөр. Кыттаачылар бырайык кемигер бараларын кытта ыкса догордоспуттарын каз бирди түхүмөк кенеттен туурабыт оголору атаарар уустугун сырдаттылар. Финал го бүтэк финалник тока концертке бам бареке биттер. Аякма мең өтүм бири биге болгон өтүн бөрү көтүү дейтим бары. Өтөн хоңго хаска чи осан хая. Кремиге кетер то осен өтүм бочо так бу. Жанар этелдеринин хас биддеки кремиге келен кетти бат. Особенно эти звезда бартын.